Towarikot Bormá dec foijjonto zonom no faite Arkanor baccayi hándan ókkol Doin Eciyat maze matá usól goijjé accíl. Zar towarikor mula aijja 2017 furai zargói de, Ingrazi con cúru óibar 2666 bosór age, Dayawoddi hoóde Dainna Fatir zomana foijjonto foóñse. Cílkunda lekár fat, fattór-kunda lekár cílot ókkol fori sailé, Arkanot insáni abadir cúru hétte lóti cúru óiye, zentú Ruáingga nosólor bis fúçi aiccé. Yálóti Arkan hoóde Ruáng molluk uggúa bade ar uggúa hándani rastirir tole accíl. Zendilla niki Dayawoddi, yáni Dainna Fati, Weicali, Baricahali, Kiensa, Pering, Kre, Longkre, Fattór Killa. 957or maze Chandra hándani hókumot Arkanor maze fúrai giyé goi, zibá 788 lóti soli aiyér. Yar baade Arkanor siyasi halot biyál bazi ói gil goi. Arkanor uore górgua maramari adde baárgua hámla ókkol cúru óiye. Gura gura hoggúa hándanor átot Arkanor rastiri bodolde. Ar wokto ibár maze Mok ókkol Magada hoóde héttaror Bihárottú ar Mongoliyattú aá cúru goijjé. Ze Magadar ikká nisbot gorí Mogore Mok hoó. Wokto ibár maze Arkanot Islam, Buddhist, Hindu tiní dormo uggúa loi uggúa dháke óiyore accíl. 957ot Weicali cóorot Chandra ókkolor hándani rastirir silsila fúrai zagói baade lagatar 500 bosór foijjonto Arkanor maze ocár halot cúru óiye, hás gorí Mog ókkolor kúni kissá háni loi. Zentú Bormá ókkole Arkanor uore hámla goríbolla rasta faiyé. Bormá ókkole Arkanor uore tinbar hámla goijjé. Tiníbar hámla iín ói no faittó, zodi Bormá ókkolor hañsé Mogor capulusi, keppuai, tabbegiri no tákito. 1044ot Bormá raza Anuradaye hámla gorí Arkanore foóilabar kobza goijjé. Anurada ezzon kúni raza ar Buddhist dormor bokto raza accíl. Anuradaye Indianized Arakan hoóde India dhokbok ségawala Arakanore Bormá ar Buddhist ségawala Arakanor uzu bodola cúru goijjé. Yáni Indo-Aryanottu Tibeto-Burman hoóde ségar uzu bodola cúru goijjé. Uoror Bormá loi taallukator zoriya Magadattu híjrot gorí aiccé dé Mahayana mozhabor Mog ókkol foijjonto Theravada mozhabor uzu faldai giyé goi. Anuradar thaimot Mog ókkole Lemru doriyar dini kulot bosóti gora cúru goijjé. Magada hoóde héttaror Biharor maze Hindu ókkolor zalani sói no fari Weicalír uzu híjrot goijjíl dé Mog ókkolore añára Musulman ar Chandra ókkole sára diyóre atthora hoó goijjé dé no, bolke guñça Arkanore gili félaiyé, zeçé asóli góror girós begór boni giyé goi ehón. 84 Disemboror 28 tarikká Bormá raza Budopharaye Arkanore hámla gorí Arkanor ahéri raza Maha Tamaddattu Arkanore hári no félaiyé. Ibá Arkanor uore Bormá ókkolor tesóra ar ahéri hámla ar kobza accíl. Maha Tamadda Musulman accíl dé hétolla fítino kén Arkanor rastirit maze Musulman aibó hoi kessú fiyóndaijja Mog ókkole Éngua hoóde Abuar Bormá raza Budofarar hañsé zai holla zufaiti Musulmanor hélaf modot maggíl. Ze Bormá ókkol Arkanot maze hámla gorí Ruáingga edde Mog duní koumolla Arkanore zuzuk banai de félail. Zodiyó aijja hailla Mog edde Bormá Buddhist dórmor hátire Ruáinggar ulda ói tete fátat gúm zar. Din ibá Ruáng mollúkor ahéri din accíl. Ruáingga ar Mog ókkolore Bormáye haçite haçite Ruángore hocái hána banai félai. 20,000 foijjonto manúicore Arkanottú Mendeler ekká laráir koidi banai nigil goi. Mosít, mondir, kiyang, hár cizore furai di bángi meçil loi milai de félail. Arkanor cáhi kutubhána, Royal Library re furai di Arkani ókkole nizor towarik, adot, rosom, rowaj, lekáfora, elóm, córo, sónskritore tuai no fa fán gorí felaiyé. Házar házar manúicoré koidi banaiyé dé héntu kessúre gulam banaiyé, ar kessúre murted banaiyé. Hókumor ulda goré dé hítararé Bormá razaye kotole am goríbolla hókum diyé. Ar kessú Ruáingga ókkol Ruwang cóoróttu nizai Mas Bormá, yáni Mendeler elakar maze bosóti goráiye. Ruáingga ókkol niíl dé héntu uggúa zolhat 3700 zon accíl, ze tarár fuzzíaindóre héçe aij foijjonto 3700 hoiyóre siná za, yáni 3700 nosol. Mendeler harit ehón foijjonto kessú burá-buriye aijó nizoré nize Ruáingga hoiyóre foriso de. Manúic ókkolóre zulúm goríte goríte bañcór arailot gólai foijjonto furai diyé. E Bormá ókkolór hún bacáttu nizoré basaibólla héeñtte 20,000 foijjonto manúic Bengólor Caçiyar uzu híjrot goijjé. Ze taráre héçe ehónor Citang elakar maze aijó foijjonto Ruwai hoiyóre siná za. Manúic ókkol héeñtte lóti Citagong hoóde Caçiyar uzu dá cúru ói, ar Citangor maze Obangali ókkolór bosóti cúru óiye. Manúic ókkol Bengól yáni Caçiyattú Ruwang mollukor maze góllil dé noó, ziyán mokadde Bormáye añárár hókkor maze dabi goré, bólke héeñtte lóti Ruwang mollukor manúic ókkol fosím mikká dát accíl dé, ze tará honó thaimot gólibólla mouka nofa, Arkanor ocántir zoriya. E Ruáingga ókkol decbáci accíl, héntu homabadi boni giyé goi, héntu bewoton boni giyé goi, héntu begór boni giyé goi. Aite aite akérittu nosol bala óibar fotót fori giyé goi. Añára Bormár címat góllí dé noó, bólke Bormá ókkol añár címat góllí dé. Arakanor giróskualadde Mok ókkolé Arakanoré Araken hoi tútai mata baáde sóiyi gorí matai foijjonto nozané. Hár koumor tuarikor maze uçálama ar raiddin asé. Becók Ruáinggar tuarikot hailla beil uçí fójor fáçibou.